Колл-центр Минздравлы но Роспотребнадзорлы юрттон вылысь усьтэмын. Али отчы трос жингыртӥсьёс луо. Табере юанъёсын вазиськыны луоз та центре но. Татын уен-нуналэн волонтёръёс ужало, соос Ижкарысь эм академиысь студентъёс луо. Колл-центр быдэс Удмуртилы чакламын. Для нас самое главное не только информацию принять от тех, кто звонит, но и зафиксировать их места пребывания на сегодняшний момент, страну, из которой они приехали, и сообщить эту информацию в Министерство здравоохранения, в Роспотребнадзор и в непосредственную медицинскую организацию, чтобы мы знали, что у нас по такому-то адресу находится человек, который прибыл из страны, неблагополучной по коронавирусу. Колл-центре жингыртӥсьёслы валэктонъёс кулэ луизы ке министерствоослэсь, страховой компаниослэсь, операторъёс соосты герӟаны быгатозы. Озьы ик татчы вазиськыны луоз волонтёръёслэсь юрттэт курыса но. Соос кулэяськисьёслы сиён-юон но эмъюмъёсты доразы вуттозы. Вы прибыли из-за рубежа последние 2 недели? Контактировали с кем-то, кто приехал? Какой вопрос у вас? Туннэ колл-центрын 10 операторъёс ужало. Кулэяськон бадӟымгес луиз ке, соослэсь лыдзэс будэтозы, сыӵе луонлык вань, оскыто кивалтӥсьёс. Ватсалом на, нырысетӥ нуналаз колл-центре 100 пала жингыртӥсьёс вал. Борис Петров, Юрий Дроздов, «Иворъёс».